hariho uburere amahoro n'umutekano vyagoranye uno munsi bama mu ruhagarara. Ico kibazo rero c'amahoro muri Afrika naco nico tugiye twese gufasha turaye ko amahoro yogaruka. Inzira nyamukuru ni yibiganiro nivyo, ariko hariho imigwi atakindi rero tatarubugize bwa nabi ivyo vy'amahoro batavyerekwa. Nico gituma ibihugu vya Afrika bica bija hamwe kavuga biti abo bafise akarangamutima k'ubwicanyi gusa nta yindi nzira atari kubagwanya. Uburundi rero bwobwo ivyo sivyo bwiga kuko busanzwe buriko burafasha mu kugarukana amahoro. Mu gihugu ca Somalia Uburundi buriyo, mu gihugu ca Central Africa Uburundi buriyo, no mu gihugu ca Congo Uburundi buriyo, bugiye gufasha ingene amahoro yogaruka. Hariho abavuga bati none ubwo Uburundi buzobishobora. Uburundi burafise akarorero bwotanga kuko ni igihugu caciye mu magume atagira uko avugwa. Kubona rero abarundi baragiye hamwe n'ibintu vyiza dufise dushobora natwe guha kw'abandi. Abarundi turabibona n'ingabo zacu zigiye kugarukana umutekano, zejeje kuzana umutekano zirihutira no gutuma basubiza hamwe, zica zifasha mu kugira ngo abene gihugu basubize hamwe. Rero twebwe abarundi turafise ivyo tuzogemurira ko abandi, tubereka ingene uva mu ntambara ukaja no mu mahoro. Aha rero muca mwumva ko umurundi wese ahari ufise akantu yoterera agahura n'ibindi bihugu bari mu ngwano, niwe wa mbere ababwira ati kugira mu bivemwo twebwe twabigenjeje uku nuku nuku namwe ni mubigenze uku nuku nuku.